kalian. Kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Camat. Apa namanya? Kepada Bapak Camat Jam-Jam Manohara, kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih. Dan kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih para panitia yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur masyarakat Teluk Naga dan sekitarnya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Pendekar Titisan dari Daerah Teluk Naga. Dengan sebuah cerita Pendekar Titisan dari Daerah Teluk Naga. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Arjun sebutannya, Rawa Buayan tempat tinggalnya. Gede ambek si Arjun anaknya. Gede ambek jago. Kenapa lo gue bilang gede ambek lo? Ngapain ngeliatin gua lo? Ada yang lucu emang lo? Gua keluar pelatat, pelotot, emang gua pacar lo? Jagoan. Gua jagoan. Lo jangan ngeliatin gua aja. Emang ini. Lo nggak tahu gua jagoan. Gua masukin dulu, bahaya golok gua. Iya. Gua lupa dok. Golok gua ada namanya. Oh, ada namanya. Iya, kalau belum gua sebut namanya kagak bakal mau masuk. Oh, siapa namanya tuh? Kudu gua suruh dia. Siapa namanya? Namanya. Iya. Ini golok gua namain si Jablay. Si Jablay. Jablay. Jablay, masuk ya. Oh iya benar. Lah nurut apa kata gua? Lah golok gua. Tapi kenapa sama dia nggak jadi? Sama dia nggak jadi. Soalnya dia mah bukan si Jablay, germo dia mah nih. Dia mau udah dongdot dia. Pusing gua malam ini kepala gua. Wah, jagoan pusing. Lah jago juga bisa pusing, namanya juga jago juga manusia. Lu lagi. Pusing kenapa? Gua pusing sama calon mertua gua, Dok. Punya calon mertua emang? Punya gua orang Jawa calon mertua gua. Oh, tukang bakso kali ya. Kalau tukang bakso. Biasanya orang Jawa mah tukang bakso. Si Sukma orang mah. Gebukin mertua gua lu. Iya. Dia setiap pulang kondangan ngomongin gua terus, Dok. Ngomongin bae mah ya nggak apa-apa. Asal pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongin apa emang? Ngomongnya mah begini, Dok. Gimana? Inya waras gua. Ini perempuan. Muni. Si Jablay itu. Pengaruh golok gua si Jablay. Salah juga gua namainnya. Aduh. Iya, yang dikatakan si Arjun, jago, rampok, begal, udah menjadi pekerjaannya. Ini hari belum samper pandai kawannya, ngukir pendapat selagu-lagu. Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik samper pandai kawan. Ngomong lagi. Lima kali ya dikorongin. Waduh. Lima nggak bisa ngomong sih. Waduh. Apa kamu? Ngomong di internet. Musuh bebuyutan kali. Gagu kali. Kepiting menyapit kerang, kerang dicapit di lubang batu. Ambil lubang di tengah muara, berangkat ke Serang, tengok rumah tangga. Waduh, ngomong lagi ya. Ini malam sobat, pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Gua bakot. Ngeliatin gua loh. Jadi dah. Ngeliatin gua mata prolak-prolok. Tembakan bunyinya doi, doi, doi. Tembakan apa itu? Waduh. Maceplek asli anak dari bambu larangan. Waduh. Tahu lu bambu larangan? Cengkareng lagi aja. Tahu bambu larangan? Ya, cengkareng. Mana tahu lu? Alun-alun tunas jajah aja keder lu. Ilo. Bambu larangan. Iya. Cengkareng. Wah, torek juga. Iya, lu nyebut cengkareng tadi. Iya, yang P. Iya. Kerja gua dong. Oh, kerja. Jadi penjilat. Tahu lu penjilat? Penjilat. Iya. Jilatin apa tuh? Ah, gua nggak jelasin apa ya. Tuh, gara-gara penjilat tuh. Dijilatin. Wah, aduh ini. Hah? Samperin, Dok. Samperin. Apa ke hasilnya yang dari temen, Bang? Dijilatin aja pokoknya. Waduh. Iya. Apaan itu? Apaan tuh? Wira, ponakan gua. Siapa? Wira yang dari kosan. Ngasih tahu, Dok. Iya. Tahu gecrot. Ini tahu gecrot. Apapun pemberian teman hasilnya nikmatin. Tuh, mandor petir. Besok banjir. Ayo. Atau bayaran 700 atau tinggal 400 ya, pokoknya banjir 300. Ayo mandor petir. Dulu nitip dulu, sorry. Iya. Nitip sini aman aman. Iya. Aman udah. Pokoknya tuh beres ya di sini. Iya. Tau rapi gitu. Kurang banyak. Benar. Waduh. RW Malak nih. Apa Brona? Ya, apa bisa main sama Brona? Dari siapa itu? Mandor petir. Kayu besar. Mandor petir. Kawan. Dia di kayu besar. Bosku. Panggilannya Kayu besar mandor juga. petir di kayu besar. Iya. Coba di luar negeri memandor Peter. Eh, Iya. lu bisaan dong nggak ganti nama orang Mandor Peter. Di Hong Kong mandor Lah Mandor Peter mah yang nggak kuat terangkat. Pater itu. Iya ke Pater ya. Orang dia pedagang. Minta duitan. Kawan banyak dok. Iya. Yang namanya jadi penjilat tuan tuh Pak Haji Ali. Tuh, benar. PLKB bersatu. PLKB apa itu? PKLB. PLKB barang gunting ya. YouTuber tuh Bang Farhan, Benar. Bang Wawan, Iya. kawan dok. Benar. Duh, kawan banyak. Apalagi nih yang namanya nih Kecamatan Kosambi lu, Kecamatan Kosambi. Teluk Naga. Ya Teluk Naga. Tuh. Bandeng sekilo Pak Haji. Oh, dari siapa tuh? Haji Ali. Diganti-ganti mulu. YouTuber dari Cengkareng. PKLB bersatu. Salah namanya Oh, ini bukan baru Pak Haji Ali. beneran dok, merahnya bener ya. Iya. Pas ini mah merahnya dok. Dari siapa? Pak Haji Ali. Salah. Eh, Orang sekarang mah bukan Pak Haji Ali namanya. siapa lu ganti-ganti? Kata si Kotok mah Pak Haji Lai. Itu mah puterannya PA si Kotok diikutin. Pak Haji Ali, Pak Haji Lai. Nih Pak Camat Teluk Naga, temen gua sekolah dok. Iya. Pak Sekcam, Waduh. Rianji apa? Riani apa itu? Iya. Pak Sekcam apa? Rizky. Dok, temen gua sekolah. Waduh. Bapak Lurah Subur Marjono Iya. sebagai ketua Abdesi, Iya. lurah yang paling ganteng, Benar. lurah yang paling bijaksana, ya, Temen itu. lurah yang paling banyak humoris. Iya. Tadi aja udah dihibur tuh. Iya. Iya, kali aja gue dipersen. Temen itu temen. Teman, Temen sekolah. Bapak Lurah Subur. Ya, ntar lagi ke kemari dong, Bang. Iya. Ya, orangnya ganteng dok, Pak Lurah Subur. Ya, kawan gua satu kelas, sebangku sekolah sama gua. Hebat juga sama ceplek. Lah iya mah ceplek. Iya. Cuman derajatnya bagus diangkat jadi lurah. Iya. Pak Camat Mardohara tuh diangkat. Diangkat. Oh. Pak Lurah Subur. Oh. Percaya nggak? Benar. Waduh. Disangka sama Ceplek teman sekolahnya ya. Oh, teman sekolah sama Ceplek. Satu sekolahan. Ucapin dulu. Iya. Buat Bapak Lurah Mariono sebagai ketua seksi Abdesi. Pak Sekda, makasih.